Dans les ombres d'une gloire de gloire, un homme éclate en lui un secret plus que lourd que les qu'il vaut degré de vérité et des asservis. Luther Vandross, ce nommant se nomme encore comme une caresse veloutée dans l'âme de millions de personnes. Né et élevé dans le Bronx, ce fils de New York a transformé la douleur brute des rues en une voix d'or pure, capable de faire fondre les cœurs les plus endurcis. Plus de 40 millions d'albums vendus, des tubes multiplatines qui ont toute une définition époque, des Grammy empilés comme des reliques, une place les parmi cinq plus grands chanteurs de tous les temps selon Rolling Stone, Billboard, NPR. Luther est un géant. Un dieu de l'âme. Écoutez, juste un instant, cette voix qui semble venir d'un autre monde. Pause musicale extrait d'un de ses plus grands hits. Mais derrière cette voix divine se cachait une souffrance silencieuse, un combat intime que le monde n'a découvert que bien après sa disparition. En 2005, à seulement 54 ans, Luther nous quittait. Trop tôt. Beaucoup trop tôt. Et avec lui s'en allait une partie de vérité qu'il avait choisi d'enfermer à jamais dans son cœur. Patti LaBelle, sa confidente, fils amie de toujours, finit par le silence en 2017, lors d'une émission de télévision. Des mots, lourds presque à voix basse, Luther est gay. Ce n'était pas un ragot. C'était une révélation posthume qui a secoué le monde de la musique comme un tremblement de terre. Elle a la lutte intérieure de Luther. Ce peur viscérale de qui d'est dévoilé vraiment. Il ne pas pays voulait sa mère, je mais si, au fond, elle sait peut-être. Il ne pas décevoir ses fans, ces femmes qui le voyaient comme l'incarnation du même désir masculin, du sex symbole R&B par excellence. Il m'a dit qu'il ne wanting ne pas bouleverser le monde, confiait Patti, la voix tremblante. Imaginez la solitude. Imaginez le poids. Être adulé par des millions de personnes pour une image que vous savez être partiellement fausse. Chanter l'amour avec une sincérité déchirante tout en cachant la vérité sur celui que vous aimez vraiment. Être noir, être gay, être une icône dans un univers où la virilité est une religion, dans les années 80 et 90, c'était marcher sur un fil tendu au-dessus d'un abîme. Et puis il y a cette ombre qui plane encore, Clive Davis. Le puissant patron de label, celui qui a façonné tant de carrières, et qui, selon certains proches, aurait poussé Luther vers des chemins qu'il n'avait pas choisis. Des rumeurs sombres de rituels, de pression, de jeux de pouvoir dans les coulisses dorées de l'industrie. Clive lui-même, des années plus tard, en 2013, révélait sa bisexualité après 2 mariages et 5 décennies vécues comme hétérosexuel. Un coming out courageux, mais qui ravivait les questions sur ce qui s'était passé dans l'ombre avec Luther. Luther n'a jamais franchi le pas. Il a emporté son secret dans la tombe. Et quand Patti LaBelle a parlé, les réactions ont été violentes. Certains ont applaudi la vérité enfin libérée. D'autres ont crié à la trahison. Ce n'était pas à elle de parler. Luther avait choisi le silence. Respectez-le. Outing quelqu'un après sa mort, c'est une zone grise, un territoire miné. Dans la communauté LGBTQ+, on sait que révéler l'orientation d'une personne sans son consentement peut détruire des vies. À l'époque de Luther, cela pouvait même coûter la vie. Être noir et gay dans le monde du R&B, lié à l'Église, à la culture afro-américaine traditionnelle, c'était affronter un double, voire triple rejet. Luther Vandross a choisi de protéger son monde. Il a préféré la paix apparente au chaos d'une vérité qui aurait pu tout emporter. Sa carrière, son image, l'amour de ses fans, le respect de sa communauté. Aujourd'hui, des années après mort, sur regard en arrière avec une infinie tristesse. On se demande ce qu'est sa vie s'il put vivre librement. S'il put authentiquement aimer. S'il put être, lui-même. Luther Vandross n'était pas seulement une voix. Il était un homme. Un homme qui a porté seul un fardeau immense pour ne pas faire souffrir ceux qu'il aimait. Et quand on réécoute ses chansons aujourd'hui, on entend autre chose. On entend la vérité cachée entre les notes. On entend l'amour qu'il n'a jamais pu crier au monde. Repose en paix, Luther. Ton secret ne pèse plus sur toi. Et nous t'aimons encore plus pour tout ce que tu as sacrifié. Dans le monde impitoyable de la musique, où l'image est reine, Luther Vandross a dû naviguer entre gloire éclatante et abysse intime. Les barrières autour de son identité sexuelle étaient immenses, infranchissables. Dans le R&B des années 80 et 90, il n'existait aucun modèle. Aucun pionnier ouvertement gay pour tracer la voie. S'il avait franchi le pas, Luther aurait été le premier. Seul.
Terriblement seul. Cela, un homme noir, gay, au sommet d'un genre musical ancré dans la virilité traditionnelle, dans l'église afro-américaine, dans une culture où l'homosexualité souvent condition vue comme une trahison. Venir au grand jour aurait signifié non aftreine l'homophobie générale, mais aussi un racisme sournois au sein même de la communauté LGBTQ+, et une homophobie viscérale dans la communauté noire. Double peine. Triple peine. Et puis il y ses fans, ces millions de femmes qui le voyaient comme l'amant idéal, le fantasme ultime. Cette voix de soi, ce timbre velouté fait chavirer les cœurs. Luther incarnait le rêve romantique. Révéler qu'il aimait les hommes puce illusion de bière. Risquer de voir s'effondrement une carrière bâtie sur l'image du séducteur hétéro. Dans une industrie où le succès commercial dépend souvent de l'identité qu'on projette, c'est un pari mortel. Pourtant, Luther ne semblait pas vraiment se soucier des rumeurs. Il refusait simplement de confirmer ou de nier. En 2001, dans les pages de Vibe, il répondait avec un humour amer « Qu'est-ce que vous voulez savoir ? Si je suis bicotier ? Oui, j'ai des maisons à Beverly Hills et à New York. Mais derrière la plaisanterie, une confession lourde, je paie le prix de ma vie privée. Et parfois, je me demande si ça en vaut la peine. » Ce silence a eu un coup terrible. Les rumeurs se sont transformées en poison. On a dit qu'il avait le sida. Pire, en 2000, une fausse nouvelle annonce sa mort de cette maladie. Dans un climat aussi toxique, qui aurait voulu sortir du placard? Rien ne semblait sûr. Rien ne semblait valoir le risque. Comme homme tout gai noir, fermé ou non, Luther ne qu'une a choisi aimer, et être aimé. Dans cette même interview, il avouait, la voix brisée, « Je n'ai été jamais amoureux. J'attends encore. Le peu de fois où je l'ai, ça n'a jamais été réciproque. » À 16 ans déjà, fils premier amour non partagé l'avait à jamais. Merci, mais je ne suis pas intéressé, attaon la sage à son cœur d'adolescent. Une douleur à ne l'a jamais quitté. Ironie cruelle, l'homme qui a offert au monde les plus belles chansons d'amour, qui la bande-son de millions de romances, n'a peut-être connu jamais l'amour. Celui qui veut jouer à la maison, qui rêvait d'un partenaire se soucie de lui sans être payeur pour le faire, ce rêve lui a peut-être été à cause du masque qu'il. Et, la vie de Luther n'est pas faite juste de secrets et de solitude. Il y a aussi les affrontements, les égos qui s'entrechoquent sous projecteur. Avec Anita Baker, par exemple. Deux titans du R&B. Deux voix. Sûr que le site touristique commune s'hérite un moment historique. Mais ce fut un champ de bataille. Luther, perfectionniste absolu, obsédé par chaque détail, note, chaque lumière. Anita, guidée par l'émotion pure, libre, instinctive. Deux mondes qui se heurtent sans cesse. Chansons, répétitions, ordre de passage, tout prétexte à la dispute. En coulisses, l'air est électrique. Sur scène, la tension palpable. Qu'en mettant leurs différends de côté, la magie opérait. Deux voix qui s'entremêlaient comme par miracle. Puis il y a eu en vogue. Le choc des générations. Luther, gardien de la soul classique, visage à ces jeunes femmes modernes, évidentées, audacieux. Relais là, huile et eau. Conflit sur la setlist, les horaires, le style. Mais quand voix se mêlaient, c'est le paradis sur terre. Au-delà des querelles, Luther luttait contre des démons plus démons. La solitude. La dépression. Les fluctuations de poids, diabète le diabète, l'hypertension. La presse ne le lâchait pas, commentant sans cesse son corps, à sa ajout. Mais sur scène, il tout donne. Toujours. Toujours un au professionnel au but des ongles. Né en 1951 à New York, Luther Vandross Jr. grandit dans un foyer où la musique coulait dans les veines. Son père chantait, sa mère était infirmière. Il apprend le piano tout seul, enfant. Mais à 8 ans, la tragédie frappe, son père meurt du diabète. Des décennies plus tard, en 2003, Luther lui rend hommage avec « Dance with my father », une chanson déchirante qui touche des millions de personnes, et qui remporte des Grammy. Cette chanson, c'est Luther tout entier. Un homme qui transforme la douleur en beauté. Qui cache ses plaies derrière des mélodies immortelles. Luther Vandross n'a peut-être jamais pu vivre pleinement qui il était. Il n'a peut-être jamais trouvé cet amour réciproque qu'il attendait. Mais il nous a laissé un héritage. Une voix qui continue de guérir, de consoler, d'aimer à sa place. Et aujourd'hui,
quand surécoute ses chansons, surentend plus que de la musique. Surentend un cœur qui une battue en silence. Un cœur immense, brisé, mais Luther Vandross n'a pas seulement écrit « Dance with my father » pour honorer un souvenir. Il l'a écrite parce que ses moments joyeux avec son père, ses rires à la maison, ses instants simples et précieux, ne l'ont jamais quitté. Même des décennies après la disparition de son père, emporté par le diabète quand Luther n'avait que 8 ans, ses souvenirs dansaient encore dans son cœur. Et en 2003, il les a transformés en une chanson qui fait pleurer le monde entier. Luther Vandross Jr. est né en 1951 à New York. À 9 ans, sa famille dans le Bronx. Là, entouré de ses sœurs Patricia et Anne, il découche la magie de la musique live. Elle l'emmène voir les reines de la soul, Dionne Warwick, Aretha Franklin. Ses concerts, ses premières leçons, ses premiers rêves. En 1969, il termine le lycée dans le Bronx. Il touche à l'université, très mais vite, sa place est ailleurs. Sur scène. Dans la musique. Adolescent, Luther est déjà un passionné. Il fonde le tout premier fan club de Patti LaBelle, et en le devient président. Il chante dans le groupe Shades of Jade, se produit à l'Apollo Théâtre, ce temple mythique de Harlem. Il participe à des ateliers théâtraux, intègre le groupe Écoutez mon frère, apparaître sur la scène légendaire du Harlem Festival culturel en 1969 dizaines de personnes, et même, imaginez-le, dans les premiers épisodes de Sesame Street. Sa voix, déjà, est une caresse. Plus douce que la soie. Mais avant de briller, Luther seul a rencontré son fils talent au service des plus grands. 1972, il pose ses harmonies sur l'album de Roberta Flack et Donny Hathaway. Puis Dolores Hall, David Bowie, il transforme même une de ses propres démos en « Fascination » sur l'album Young Americans, et part en tournée avec la superstar. Chaka Khan, Diana Ross, Ringo Starr. Luther est en route. Il chante même pour les pubs, Mountain Dew, Burger King. Sa voix vend des burgers avec la même sensualité qu'elle vend de l'amour. Le vrai tournant arrive en 1980 avec Change, ce projet disco-italien. Sur The Glow of Love et Searching, c'est lui qui chante en lead. En 2001, il dira lui-même « The Glow of Love est la plus belle chanson que j'ai jamais chantée de ma vie ». Ses tubes explosent. On lui propose de continuer sur le deuxième album, Miracle, mais le producteur ne paie pas assez. Luther refuse. Et ce refus change tout, il signe chez Epic Records et lance enfin sa carrière solo. 1981, Never Too Much. L'album. Le tube. Écrit par lui. Numéro 1 R&B. Avec une reprise sublime de A House Is Not a Home, de Burt Bacharach. Collaboration naissante avec le bassiste Marcus Miller, arrangement de son camarade de lycée Nat Adderley Jr. Tout commence à prendre forme. Les années 80 deviennent son royaume. Album après album, hit après hit. Stop to Love, en 1986, numéro 1. Le duet émouvant There's Nothing Better Than Love, avec Gregory Hines. Il produit le comeback d'Aretha Franklin, Jump to It, qui devient or. Il travaille avec Dionne Warwick sur How Many Times Can We Say Goodbye, leur duo atteint le top 10. Il écrit et produit pour Diana Ross It's Hard for to Say, une chanson si forte que Diana la chantera a cappella en hommage à Oprah Winfrey. Luther découvre aussi les talents. À 15 ans, Jimmy Salvemini impressionne tout le monde sur Star Search. Luther l'appelle, le prend sous son aile, négocie un contrat, produit son album Roll It en 1986 avec des invités prestigieux. Cheryl Lynn, Alpha Anderson, Phoebe Snow, Irene Cara. Et pendant tout ce temps, Luther reste fidèle à sa vision. Authentique. Exigeant. Sa voix enveloppe, guérit, fait vibrer. À sa mort en 2005, à qualité 54 ans, il laisse derrière lui plus de 35 millions d'albums vendus, Grammy 8, 14 albums studio tous ou multiplatine. Des classiques, Never Too Much, Here and Now, Power of Love, Love Power. Il a à la scène partagée avec Bowie, Starr, Beyoncé, Mariah Carey. Il est un marqueur des générations. Luther Vandross n'était pas un chanteur. Il étude architecte d'émotions. Un homme qui a transformé souvenirs d'enfance, ses joies simples avec son père, en une musique qui nous unit tous. Ô lui, je vous pose la question. Quelle est votre chanson préférée de Luther?
Quel souvenir vous lie à sa voix? Partagez-le en commentaire. Parce que tant que nous l'écoute, Luther continue de chanter.